Witam w kolejnym poradniku bloga komputerowe sztuczki blogspot.com. Dzisiaj dowiemy się w naszym poradniku, jak zmienić domyślną przeglądarkę w systemie Windows. Otóż czasami chcemy dla testu sprawdzić funkcje i możliwości, jakie oferują nam inne przeglądarki internetowe. W wyniku czego wybieramy najlepszą opcję i chcemy ją ustawić jako domyślną przeglądarkę. A więc przejdźmy do naszego zadania. Domyślnie oczywiście każda przeglądarka nam oferuje po uruchomieniu możliwość ustawienia jako domyślnej przeglądarki, ale czasami na skutek pewnych czynności sprawiliśmy, że przeglądarka nie zadaje już tego pytania odmiany i musimy podjąć interwencję ręczną, jeżeli chcemy ustawić naszą przeglądarkę jako domyślną. Przechodzimy do menu Start systemu Windows, wybieramy panel sterowania, Control Panel w angielskiej wersji. Opcja, która nas interesuje, to programy domyślne, oznaczone taką ikonką w panelu sterowania. Klikamy na nią i teraz jak widzimy, pojawiły nam się tutaj opcje dla programów domyślnych. Nas interesuje pierwsza opcja z brzegu, czyli ustaw swoje programy domyślne lub też ustawienia programów domyślnych. Nas w tej chwili interesuje przykładowo, aby Opera obsługiwała protokół HTTP i HTTP, czyli szyfrowane połączenie ze stroną internetową. Jak widzimy, tutaj mamy po kliknięciu na opcji, jeszcze raz pokażę, mamy tutaj Operę, tu możemy wybrać opcję ustaw program jako domyślny, czyli wybierze wszystkie możliwe rozszerzenia, jakie producenci domyślne ustawili jako obsługiwane przez program, lub też możemy sami wybrać, co nas interesuje, rozpoczynając od rozszerzenia pliku na protokole internetowych kontrol. Nas interesuje tutaj HTML, HTML, MHT, podstawowe rozszerzenie Opery, standardowe obrazki Opery i tutaj mamy pliki XT, XTML i tutaj, jak widzimy, Chrome jest naszym domyślnym klientem protokołu HTTP, HTTPS oraz klienta FTP. No to zaznaczymy sobie teraz te trzy protokoły i klikamy zapis. Po zaznaczeniu tych trzech protokołów będziemy mogli wywoływać strony bezpośrednio z komunikatorów, klikając na link czy wybierając plik strony internetowej o rozszerzeniu HTML, przepraszam. Zapisujemy zmiany i klikamy na Operę, a widzimy, zmieniła się lista obsługiwanych opcji przez program. Teraz mamy 26 domyślnych z 32. Wejdźmy na chwilę na opcję Chroma, a widzimy, mamy tutaj tylko dwa rozszerzenia z 9 obsługiwanych i jak widzimy, Opera przejęła funkcję domyślnej przeglądarki protokołów HTTP oraz HTTPS. I jak widzimy, możemy sobie wybierać i zmieniać podstawowe protokoły. Możemy sobie zaznaczać tak albo po kolei, albo wybieramy opcję wybierz wszystkie i zapisujemy. Dziękuję, to by było wszystko na dzisiaj. Zapraszam do następnego poradnika.